Ksiądz Grzegorz Miloch, dyrektor hospicjum imienia Świętego Wawrzyńca w Gdyni. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Dzisiaj właśnie o tym hospicjum będziemy rozmawiać. Jeszcze zanim przejdziemy do wydarzeń bieżących i tego wszystkiego, co się dzieje, to powiedzmy o tym, jaki jest zakres działania tego hospicjum, bo jest zarówno stacjonarne, jak i domowe, prawda? Zakres naszej działalności już długiej, bo ponad 31 lat, od 1987 roku rozpoczęliśmy działalność od hospicjum domowego. Aktualnie prowadzimy 2 hospicja stacjonarne dla dorosłych i dla dzieci Bursztową Przystań. Mamy 2 hospicja domowe dla dorosłych oraz dla dzieci z obszaru województwa pomorskiego. No i od kwietnia rozpoczęliśmy działalność hospicjum perinatalnego. Poza tym prowadzimy wypożyczalnię sprzętu medycznego i rehabilitacyjnego, ośrodek opieki nad osieroconymi, prowadzimy szkolenia wolontariuszy, także jest to działalność dosyć szeroka. Możemy się z nią zapoznać na stronie internetowej hospicjum stacjonarnego imienia Świętego Wawrzyńca. To, co teraz wszystkich nas interesuje, bieżąca sprawa, to rok szkolny, który się zaczął i również podopieczni otrzymali wyprawki, prawda? Tak, dzieci z naszego ośrodka opieki nad osieroconymi zawsze na początku roku szkolnego otrzymują wyprawkę szkolną. Również w tym roku ponad 40 dzieci z tej pomocy skorzystało. Chciałbym podziękować wszystkim darczyńcom, którzy wyposażyli plecak czy tornister ucznia, wszystkim tym, którzy okazali serce właśnie naszym podopiecznym, których sytuacja materialna po odejściu rodzica z głównego żywiciela rodziny jest trudna i im trzeba pomóc nie tylko na początku roku szkolnego, ale i w trakcie przez organizację czy korepetycji. Wiadomo, te święta nadchodzące zawsze są też okazją do wsparcia świątecznego, ale tak staramy się w ciągu roku również taką pomoc tym dzieciom czy rodzinom, z których pochodzą te dzieci, wspierać. Pamiętajmy szczególnie o dzieciach, które są w tym momencie, kiedy potrzebują możliwości rozwoju, edukacji i warto im w tym pomóc, kiedy one są pozbawione tej, powiedzmy, naturalnej pomocy ze strony rodziców, kiedy po prostu taka sytuacja życiowa się zdarzy. Hospicjum jest wspierane w różny sposób, między innymi poprzez różne wydarzenia kulturalne. Czy coś w najbliższym czasie ciekawego się dzieje? Tak, oczywiście. Jesteśmy wdzięczni tym, którzy wychodzą z własną inicjatywą i niedawna osoba, która zamieszkała w Gdyni, zaproponowała koncert tercetu żeńskiego Sonoro, który odbędzie się jutro w sobotę o 19:00 w Galerii Sztuki Pionowa w Gdańsku na Olejarnej. Bardzo piękna inicjatywa. Myślę, że warto z tego koncertu skorzystać. Jest to inicjatywa wsparcia Bursztynowej Przystani, hospicjum dla dzieci, a repertuar koncertu zawiera naprawdę tytuł w ogóle to oblicza dźwięków w muzyce angielskiej i amerykańskiej XX wieku, ale repertuar zawiera utwory specjalnie pisane dla tercetu żeńskiego i niektóre utwory są naprawdę bardzo cenne, głębokie, bo nawiązujące nawet do jednego z chińskich utworów sprzed 2500 lat. Także myślę, na pewno będzie to ciekawa propozycja spędzenia sobotniego wieczoru z tak szlachetnym celem. No na pewno ciekawy sposób też, żeby niecodzienne muzyczne wrażenia przeżyć. Kolejną rzeczą jest aukcja. Brian Griffin, autor fotografii. Proszę, żeby ksiądz troszeczkę powiedział o nim, bo jego prace też mogą być wystawione, mogą być kupione na aukcji i przez to możemy wspomóc hospicjum. Tak, rzeczywiście pod koniec czerwca, na początku lipca w Muzeum Miasta Gdyni były wystawione fotografie, dzieła pana Briana Griffina, znanego w świecie fotografika, autora wielu okładek muzycznych zespołów
Depeche Mode na przykład i wykonawcy wielu portretów światowej sławy muzyków. I cieszy to, że i ma taki zwyczaj pan Brian, że te prace, które wystawia, nie zabiera z sobą, ale właśnie zostawia w tym miejscu, w tej miejscowości, mieście i przeznacza na cel charytatywny i w tym celu w postaci aukcji. Te prace zostały wystawione już częściowo. Taka aukcja odbyła się na początku lipca. Teraz będzie ta aukcja na Allegro Charytatywni. 19 jego prac zostanie wystawionych z jego podpisem, z certyfikatem autentyczności. Tak, z Muzeum Miasta Gdyni. Warto w takiej aukcji brać udział i takie dzieło zdobyć, wspierając również hospicjum dziecięce. Zachęcam do tego. Ja również do tej zachęty dołączam. Wspomniał ksiądz na początku naszej rozmowy o możliwości wypożyczenia sprzętu do rehabilitacji i tutaj też jest wola ze strony hospicjum, żeby tę działalność rozszerzyć, prawda? Tak, oczywiście w ciągu każdego dnia wiele osób przychodzi i prosi, pyta o sprzęt dla swoich chorych, podopiecznych. Na co dzień takiego sprzętu nie posiadamy. Przecież w domu, kiedy przychodzi choroba, szczególne wyzwanie, to też jest potrzebne do tego, żeby ulżyć choremu właśnie w postaci tego sprzętu rehabilitacyjnego i ten ośrodek prowadzimy nieodpłatnie, wypożyczając sprzęt przez wiele, wiele lat. Tego sprzętu się trochę nagromadziło. Ostatnio nawet otrzymaliśmy 20 łóżek z Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, koncentratory tlenu. Za to też jestem wdzięczny. To służy chorym, nie tylko tym, którzy przebywają w hospicjach stacjonarnym czy domowym, ale również wiele innych osób zgłasza się i chcemy zbudować przy hospicjum taki pawilon tej wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego. To jest też nasza takie plany na przyszłość, żeby to było już tak dobrze zorganizowane. I tutaj powtórzmy, wypożyczanie sprzętu jest nieodpłatne. Oczywiście tak, od początku nieodpłatnie. Taką ludzi nas nie stać na to, żeby niektórzy mówią, proszę księdza, my nawet na kaucji nie mamy. Ile kaucji nawet nie żądamy. No, taka sytuacja jak choroba spada często nagle i po prostu są osoby w potrzebie. Jeszcze jedną rzeczą, o której chciałbym porozmawiać, póki jeszcze mamy czas, to kwestia motylarni. Był konkurs, w którym można było głosować na ten projekt. Jak internauci ocenili ten pomysł? Wspaniała inicjatywa pana Dawida i Andrzeja, którzy przyszli z taką propozycją zbudowania biofilii, w której też, a więc tego ogrodu tropikalnego z tą częścią motylarni, z mrówkami i parasolkami, to, co jako nową formę terapii. Czyli to ma nie tylko wymiar taki estetyczny. Nie, to wiadomo, że kiedy potrzebujemy odetchnienia, idziemy gdzieś do parku, do lasu, w zieleń, a tutaj byłaby to taka całoroczna zieleń, w której pacjenci mogliby, zwłaszcza dzieci, skorzystać. A co daje nam natura, to jest przeogromne bogactwo i chorych nie można tego też pozbawiać, nie będąc też uzależnionym od pory roku. Wiadomo, że ten chory jest niesprawny i nie ma sił dojść do lasu, czy jest to jakaś odległość, a tak ten ogród tropikalny będzie przy hospicjum. Jedna z firm właśnie ogłosiła ten konkurs zatytułowany Zmienia Świat. Przysłano na ten konkurs 250 projektów. Najpierw znaleźliśmy się w setce wybranych, zakwalifikowanych, a potem w trójce i ta trójka to już byli zwycięzcy. Ogłoszono konkurs również internautowy, który zdecydowanie wygraliśmy. 31 000 poparcia głosów. Drugi projekt uzyskał 15, także jest to wielki sukces projektu, który warto realizować. No, jury wybrało ten drugi akurat, ale my z tego projektu nie rezygnujemy, kiedy jesteśmy podbudowani właśnie tak wielkim wsparciem społecznym internautów, za co jestem bardzo też wdzięczny, bo to świadczy też nie tylko o potrzebie tego miejsca, ale też wielkiej życzliwości wobec naszego hospicjum.
hospicjum, naszych inicjatyw. I oby jak najszybciej udało się zrealizować ten projekt powstania właśnie motylarni na terenie hospicjum imienia Świętego Wawrzyńca w Gdyni. Natomiast tutaj już dowiedzieliśmy się o wielkiej życzliwości. Warto, żeby ta życzliwość też przełożyła się na konkretną pomoc, której hospicjum jak zawsze potrzebuje. W jaki sposób możemy wspomóc działalność hospicjum? Na pewno chcemy też, wydajemy kalendarz, na przykład co roku od 2003, tak, na 2004 pierwsza edycja, prace dzieci wystawione, ich rysunki w tym kalendarzu, który ma za zadanie przede wszystkim też informacje o hospicjum, bo dla ludzi ciągle tych, których nie była obecna choroba, to jest ciągle coś nowego, jakieś tabu. Potrzebują takiego informatora, który by przypominał też o możliwości uzyskania pomocy w takiej czy innej z hospicjum, ale też jest to informacja o wolontariacie i zachęta do wolontariatu. Jedna strona kalendarza poświęcona jest wolontariatowi. Nie tylko wolontariatowi, który odbywa się w hospicjach stacjonarnych, ale chcemy wrócić do dobrej tradycji wolontariatu w domach chorych. Większość naszych podopiecznych, no tak jak na dzisiejszy dzień, czy w skali miesiąca jest to, w przypadku dorosłych jest to 220 chorych, w przypadku dzieci ponad 30 w domach, nad tym się sprawują opiekę i tam też potrzebny jest wolontariat, bo często spotykamy się z sytuacją, no nie ma kto się chorym zaopiekować, nie ma kto przyjść do chorego i często jest to decyzja przekazania do stacjonarnego hospicjum, a tak jak dawniej bywało, to ten wolontariat, który rozpoczęliśmy od naszej działalności, od początku, był to wolontariat, który polegał na opiece nad chorym w domu i do takich tradycji chcemy wrócić i osoby chętne do wolontariatu do tej formy zachęcać. No, wspaniała jest rzecz też taki wolontariat pracowniczy, który w wielu firmach się odradza. Tego i doświadczamy takich dobrodziejstw. Jedna z firm na przykład oferowała, przekazała nam farby do odnowienia pokoi chorych, które trzeba też, no, powiem szczerze, co drugi rok najpóźniej odnawiać, przemalowywać. Tak są intensywnie te pokoje wykorzystywane. No i sami zaangażowali się, wymalowali nam 4 pokoje na przykład. Ktoś inny, jakaś firma pomogła nam w organizacji i wyposażeniu i upiększeniu naszego ogrodu. Te formy wolontariatu one się odradzają w tych firmach i bardzo fajnie, że pracownicy w takiej formie, w ramach swojego zakładu pracy ten wolontariat na rzecz hospicjum naszego świadczą i również za te inicjatywy jestem bardzo wdzięczny. Pamiętajmy w swoich działaniach o tym, że właśnie są osoby, które potrzebują naszej pomocy, na przykład przebywające w hospicjum. Możemy w różny sposób je wspomagać, też na stronie internetowej Hospicjum Stacjonarnego imienia Świętego Wawrzyńca w Gdyni, czyli hospicjum.gdynia.pl. Możemy się więcej dowiedzieć na ten temat, natomiast rozmawiamy z dyrektorem, księdzem Grzegorzem Milochem. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.